Tere! Hilissügisene jää on veel väga nõrk ja järgmist katset ära kodus mingil juhul ise järgi proovi. Aga mis sa arvad? Kas ma vajun rohkem läbi jää siis, kui ületan jääd suuskadega või siis kui saabastega? Nii, kui sa arvasid, et suuskadega vajub vähem sisse, siis sul oli õigus. Aga miks? Lihtne vastus on, et nendega avaldasin ma jääpinnale väiksemat rõhku. Aga mis see rõhk on? Rõhk on üks füüsikaline suurus, mis iseloomustab igapäevases olukorras väga hästi, millal miski vajub jääpinnast läbi ja millal mitte. Rõhu tähiseks on P, inglise keeles pressure. Kas proovime ise uurida, millest rõhk sõltub? Kui me uurime välja, millest rõhk sõltub, saame arvutuste tegemiseks välja kirjutada ka rõhu valemi. Peaksime kirjutama P võrdub, aga millega see õigupoolest võrdub? Selleks peaksime mõtlema, millest sisse vajumine sõltub. Kas see võiks sõltuda objekti juuksevärvist, aga pikkusest? Vist mitte, aga objekti massist. Ja mõtleme õiges suunas. Näiteks kivi vajub kohe sohu või veepõhja, aga sama mõõtmetega pall ei vaju, sest kivi mass on suurem. Siin on üks aga. Proovime nii, et ma kõigepealt astun õrna jää peale ja siis hüppan jää peale. Mida me nägime? Kas minu mass oli mõlemas videos sama suur? Jaa, oli küll. Aga jõud, millega ma jääpinda mõjutasin, oli erinev. Kui ma astun, siis ma mõjutan jääpinda väiksema jõuga, aga kui ma kukun mingit kõrguselt alla, siis mõjub palju suurem jõud. Kui ma seisan või ühtlaselt mööda jääpinda liigun, on olukord õnneks lihtsam ja siis on meil jääpinnale mõjuva rõhu puhul vaja arvestada ainult raskusjõuga. Ja kui me vaatame raskusjõu sisse, siis seal sees on ju mass. Raskusjõud F võrdub mass korda raskusjõutegur G. Kui sa ei mäleta, kuidas raskusjõudu arvutati, vaata videoõpsi kehade vastastikmõju ja raskusjõu teemalist videot. Nii et igal juhul me saame rõhu valemisse panna P võrdub F. Aga kas mingi objekti poolt avaldatav rõhk sõltub ainult jõust? Meenutame, et ma astusin jääle saapaga ja siis suusaga. Mida me nägime? Kas jõud oli sama? Oli, sest minu mass jäi ju samaks. Samuti võime saapa ja suusa massi võrdseks lugeda, sest mõlemad on kvaliteetsetest ja kergetest materjalidest, et kandjal oleks lihtsam. Aga mis oli erinev? Saabas oli väiksema pindalaga, aga suusa pindala oli suurem. Erinevalt massist mõjutab pindala rõhku vastupidiselt. Rõhk on seda suurem, mida väiksem on kontaktpindala. Seetõttu sõltub rõhkpindalast pöördvõrdeliselt. Nii siis, me saame oma vaatlustest järeldada, et rõhk sõltub pinnale mõjuvast jõust, ehk rõhumisjõust ja kontaktpindalast, millele see jõud mõjub. Seega, rõhk P võrdub jõud F jagatud pindala S. Füüsikas kasutatakse rõhuühikuna paskalit. Paskal pandi rõhuühiku nimetuseks 17. sajandi kuulsa füüsiku Blaise Pascali auks, kes on üks hüdrostaatika ehk teaduse, kuidas rõhk käitub vedelikes rajajaid. Jäta meelde, et pinnale mõjub rõhk 1 paskal siis, kui jõud suurusega 1 newton mõjutab 1 ruutmeetri suurust pindala. Nüüd me saame tulla alguse juurde tagasi ja arvutada välja, miks ma suuskadega vähem sisse vajusin. Mõõdame ära, kui suur on rõhk, mida ma suuskadega astudes jääle avaldasin ja kui suurt rõhku avaldasin jääle saabastega.
Kui mina kaalun 80 kilogrammi, siis jõud, millega ma paigal seisus jääpinda mõjutan, sõltub sellest, kui suure jõuga maa mind enda poole tõmbab. Seega saan ma jõu välja arvutada raskusjõuvalemist. Raskusjõuvalem ütleb, et jõud võrdub mass korda raskusjõutegur G. Jõud, millega mina soopinda mõjutan, võrdub 80 kilogrammi korda 10 newtonit kilogrammi kohta. Seega mõjutan ma jääpinda 800 newtoni suuruse jõuga. Mõõdame nüüd suuskade pindala. Oletame, et minu matkasuusad on 2 meetrit pikad ja 20 sentimeetrit laiad. 20 sentimeetrit tähendab 0,2 meetrit. Ristküliku pindala arvutatakse ühe külje pikkus korda teise külje pikkus. Ehk siis ühe suusa pindala on 2 korda 0,2 meetrit, mis tähendab 0,4 ruutmeetrit. Kuna ma toetusin kahele suusale, oli minu kontaktpindala kokku 2 korda 0,4 ruutmeetrit, mis tähendab 0,8 ruutmeetrit kokku. Kuna rõhk võrdub jõud jagatud pindala, siis saame nüüd arvutada, et rõhk, mida ma suuskadel jääpinnale avaldasin, on 800 newtonit jagatud 0,8 ruutmeetrit, mis võrdub 1000 paskalit ehk 1 kilo paskal. Saabastes on jõud sama, sest minu mass ju ei muutu, kuid pind, millele see jõud mõjub, on tunduvalt väiksem. Oletame, et saapa põhi on samuti ristkülik, mille serva pikkused on 0,25 korda 0,12 meetrit. Ja neid kokku korrutades saame saapa põhja pindalaks 0,03 ruutmeetrit. Kahe saapa talla pindalad on seega 0,06 ruutmeetrit. Kui nüüd arvutame välja rõhu, saame tulemuseks 800 newtonit jagatud 0,06 ruutmeetrit võrdub umbes 13 000 paskalit, ehk umbes 13 kilo paskalit. Kas oleksid arvanud, et ma avaldan saabastes jääle peaaegu 13 korda suuremat rõhku kui suuskadel seistes? Aga mis teha siis, kui su suuski ei ole, aga sul õnnestus läbi jää vajuda? Mõtle hetkeks, kas sul on võimalik enda kontakt pindala ilma abi vahenditeta suurendada ja rõhku see läbi vähendada? Kas tulid selle peale, et käpuli laskudes, ennast mööda jääpinda edasi rullides või kõhuli roomates on sinu kontakt pindala tunduvalt suurem ja läbi jää vajumine takistatud? Mõtle, millistes igapäevastes situatsioonides on sinul vaja rõhku suurendada? Rõhku on sul vaja suurendada selleks, et süstla nõela valutumalt sisse tõrgata, õmblusnõela kergemini läbi kanga saada, kirvega puuhalg pooleks lüüa, noakaar puusi lõigata, kruvi seina saada, akutrelliga auku puurida ning isegi uisutamisel suurendab terav uisuserv rõhku, mis tõttu jää veidi sulab ning libisemine toimub hooksamalt. Kõigil neil juhtudel on kokkupuute pindala võimalikult väikseks tehtud. Mõtle, millistes igapäevastes situatsioonides on sul vaja rõhku hoopis vähendada. Rõhku on sul vaja vähendada selleks, et võimalikult vähe endast jälgi maha jätta. Suuskasid kasutad sa selleks, et mitte liiga sügavale lumme vajuda. Põllumehed panevad traktoritele alla võimalikult laiad rehvid, et masinad põllule sügavaid vagusid ei vajutaks. Ekskavaatoritel on ratastel lindid, et raske masin maasse ei vajuks. Selleks, et koolikotti oleks mugavam kanda, vähendavad koti laiad rihmad rõhku, mille kott su õlgadele avaldab. Ilmselt oled tunnud, et kui kotti õlarihmad on kitsamad, soonivad need palju valusamalt õlga. Teadmised sellest, kuidas rõhku vähendada või suurendada, on kasutuses kõikjal meie ümber. Kokkuvõtteks tuleta meelde, mida täna teada said. Rõhk iseloomustab rõhumisjõudu pindala ühiku kohta. Rõhk, mida keha mingile pinnale avaldab, sõltub pinnale mõjuvast jõust ja kontakt pindalast.
Rõhku arvutatakse valemiga rõhk võrdub jõud jagatud pindala. Rõhu standardühikuks on paskal. Üks paskal võrdub üks newton jagatud üks ruutmeetrit. Massi suurendamine suurendab rõhku. Kontaktpindala vähendamine aitab suurendada rõhku. Rõhku on vaja suurendada lõikamisel, augu tegemisel, asjade lõhkumisel. Kontaktpindala suurendamine aitab vähendada rõhku. Rõhku on vaja vähendada selleks, et pehmel või nõrgal pinnal sügavamale vajumist vältida. Loodan, et video aitas sul aru saada, mis on rõhk, millest see sõltub, kuidas seda arvutada ja kuidas nendest teadmistest igapäeva elus kasu saada. Vaata järgmist videoõpsi videot, et teada saada, kuidas toimib rõhk vedelikes ja gaasides.